Hello, family members khan. Aji moi saman olop punjishe. Etu para apni khan ke dikhai dibo ne. Order bi ase, aro ini extra bi ekta ekta dhurishe. Aro next time by chance apni khan bi lagishe koile kobi na, moi ekta ekta para dikhabo de. First of all, moi bi etu glass to anishe na, etu glass bitor te etu he, bitor te ini etu flowers khan tu bitor te ase, aro ini hili thake, ami khan ena koile niche te jabo, ena hoile opor te jabo, ena kora na niche te opor te ini hile, aro iman deep bi nohoi. Etu glass tu bishi mosto ase de, bishi mosto ase, hoile bi light ase, light. Yate pani bishi jabo, moi pani bi hali kena dikhabo, kunuba para kiman pani jabo koi tu na. To pani tu iman ase de, etu bi bhorta jabo de. Bishi jaise, bhorta, dangor ase. Dangor ase. Etu de, kunuba tu pani bi kiman jai hudi tu na. Ami khan laga customer bi alag alag ase. Bishi anishe, attai anishe. Manu khan para, ekjon manu para choita mangishe. Etu para moi color alag alag thake de, flowers tu na. Etu khan anishe. Colors tu ini sabi. Ye tu same color hai. Aur ye bhi thora alag hai, thora sa na. Etu tu olop last tak ase, sob te ase, tai la body sob flower bhorta hoi kena ase. Etu khan tu bottom te ase, olop pokor pale na, etu ase. Ne? Etu tu ekta piece bi paribo lobole, duita piece bi paribo, choita bi paribo, 12 bi paribo. Bole ekjon manu para six mangishe, to extra bi ani kena ase, hoile bi tai laga six yate ase de. Aro etu bi na, etu bishi dangor ase, 1 kg para bishi ase. Aro etu thakna, thakan, oh, etu bi ekjon manu para manga, duita mangishe, ani dishe. Etu ekta ase, color, etu ekta ani dishe na. Aro etu na he, etu eku nai yate, induction la ki ki kala bi thake de, hoile bi nai, yate nathakile bi cholabo pare, induction te bi cholabo pare, aro gas te bi cholabo pare. Kile na etu la cover te China kotha para etu khan sob likhi na ase. To China kotha to translate kurina saishe koile induction, gas stove, ki ki sob te paribo koina likhi kena ase de. Aro etu anishe, aro ekjon para etu mangishe kettle. Etu bi steel laga kettle ase. Tala thakan tu etu ase. Etu ini kiba yate he, yate bitor te etu he filter ase de. Yate chapati khan nohoile bi green tea khan hali kena na, pani hali kena tate ini ena rakhi kena bi khabo pare na. Aro etu bi ini cholabo pare, pokor phale bi. Iman light bi, iman heavy nohoi, light bi ase hoile bi iman sundor. Etu la white, silver color aro gold color thake. To ekjon moi la customer para gold ani dibi koa karne etu bi ekta anishe. Henti bishi sundor he. Na? Aro etu juice halibo pare, water halibo pare, juice or water dispenser. Etu bi glass, etu bi mangishe ekjon manu para. Etu bi anishe. Na he. Etu khan toh dhuri bole bi bishi risk ase de, hoile bi upai nai na. Customer para ki mange anibo lage etu na, moi khan bi bikri kure. To etu la stand bi ase, etu hali bole stand bi na, tai khan para already company para di kena ase. Etu ami khan na train kura nai de, fix kura nai, fix kuri kena moi khan enai folding ase tu na, ena kurina ana ase. Etu ena fix kuribo, yate ki ki khan halibo, aro yate halibole ase de, etu dispenser toh. Etu join kurina nadikhabo de, kile mane aro bi repacking kuribole ase na. Folding ase, etu ase. Etu juice laga stand ase de. Etu ase. Aro ekta ase, karahi toh etu. Na, etu bishi dangor ase, heavy ase, steel ase, bishi heavy ase. Aro etu dangor wala manu para mangishe, duijon manu para ani dishe. Etu thakana ase, taila thakana ase. Duita anishe, etu ani dishe. Etu ekta, aro etu ekta. Taila thakan toh tate ase, eni nadikhabo de. Etu ase. Aro etu na moi dikhai dibo ena kurina. Etu pasta eneka pai de, set te na, steel, hammered steel toh ase. Etu pasta, etu chutu eneka, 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 eneka ahe. To moi para ekta dikhai dibo de etia. Eneka set te pai. To etu laga to second to etu ase. Second to etu na. Bhari ase de, etu bi light nohoi. Etu ase third. Etu ase fourth. Etu ase fifth. Bishi dangor ase etu. Ekdom 8 liter nisina hobo ena koise de tai khan. Etu la thakan to etu ase, thakana. Na, etu ase. To etu bi ekjon manu para pura set manga para ani dishe. Next time lo.